svo nefnir þessi tilkynning Æslandi sem kom hvað á föstudaginn eða ekki síðustu viku, þessu tilkynning var um að félagið stendi á hlutafjárútboð og til þess að ætluðu sér að sækja já, aukið fjármagn og til þess að það myndi takast þyrfti fyrst að ná einhvers konar samkomulag við starfsfólk félagsins sem fæli í sér að hægt væri að bæta samkeppnishæfni þess til lengri tíma litið, alveg eins og við ræddum um daginn. Og ríkið virðist að gefa þau skilaboð mjög sterkt til stjórnanda Æslandir að það gæti ekki stigið inn í þetta ferli fyrir en að fyrst væri búið að ganga á lánveitendur, hluthafa og að endursemja við starfsmennina. Þannig að stjórnendur félagsins munu núna næstunni tikka í þessi box. Mér finnst algjörlega einsýnt að það mun alltaf fyrir að koma til þess að ríkið stígi inn í þetta með einhverjum hætti. Þannig að ég lít frekar á þetta þannig að núna sé bara verið að fara í þetta ferli, ganga frá því, sína ríkinu á að hluthafar eða nýjir fjárfestar muni ekki komið fjármagn nema ríki komið líka að þessu. Það þarf held ég, eins og við sáum á yfirlýsingum sem komið frá stjætt flugfreyja og eins í yfirlýsingum komið frá flugmönnum, að það þarf greinilega að ganga aðeins lengra áður en þessa stjættir því miður átti sig á alvarleikunum sem er í gangi. Það þarf líklega bara að láta glitta í gjaldþrótið til þess að þau eru tilbúin til að setjast niður og skrifa undir samninga sem eru í samræmi raunveruleikann. Það er bara staðreynd að flugmenn Æslandir eru betur launaðir heldur kollega sínir allstaðir í kringum okkar. Það mun ekki ganga upp til lengri tíma litið, sérstaklega ekki fyrir að félagið er ekki að fljúga, ekki frekar en önnur flugfélög í heiminum. Þannig að ég á vona því að það muni ekkert gerast neitt í þessu finna ríkið stíja að borðinu. Miða við þær upplýsingar sem við höfum að þessu starfsmannafundi og hvernig forstjóri félagsins tjáði sig, þá lítur út fyrir að í lok maímánaðar verði Icelandair búið að brenna eða missa tök á lausafé upp á 40-50 miljardar króna á þessu ári, sem eru þá 10 miljardar á mánuði að meðaltali þar sem að vera ári. Eins og staðan er að teiknast upp og með allri þeirri óvissu sem að er varðandi flugsamgöngur og ferðalög á komandi mánuðum, þá væri einfallega algjörlega óábyrgt af stærstum hluta þeirra hluthafa sem eru að koma félaginu núna, þar að segja íslenskum lífeyrissjóðum, að leggja félaginu til meira fjárma. Sennilega mun kalt mat þessara sjóða verða það að leggja ekki meira fjármagn til félagsins og það væri þá reyndar í samræmi við nýja áréttingu eða nýja leiðbeiningar frá fjármálaeftirliti Seðlabankans til lífeyrissjóðanna um að stíga ekki skref sem geti stofna fjármunum sjóðsfélaga í hættu. Lífeyrissjóðanir eru náttúrulega nú þegar búin að verða fyrir 100 miljarda tjóni eða höggi þar sem að vera ári í tengslum við eignasafsitt og þess vegna þó að menn reyna að tekna þá mynd upp að þetta sé opið ferli og verði það áfram á næstu vikum, þar sé einhvers konar samtal um þessa stöðu, að þá held ég að þarna muni hnífurinn standi í kúnni ekki síður heldur en í raun og veru samningarnir við flugstéttirnar. Þess vegna mun, og tek undir það sem Hörður segir, ríkisvaldið mun með einhverju móti þurfa að stíga inn í málið, en ég er dálítið hræddur miða við fyrri reynslu af krökkum Icelandair og hvernig úr þeim hefur verið spilað, að það verði ekki hægt að leiða fólki fyrir sjónir hinna raunverulegu stöðu fyrir félagi verði einfallega keypt í þrot. Og þar hef ég velt vöngum yfir og er reyndar á þeirri skoðun að það sé betra að koma því ferli sem fyrst í gang, þar að segja að félagið verði látið farið þrótt, endurreist með styrk
ríkisins og þar með hluthafana að ríkið komi fyrst inn og svo fáist hluthafarnir á borðinu. Því ég held að það sé betra að verja mörg þau verðmæti sem að í þessu félagi felast með slottum á flugvöllum, flugvélakosti og öðru slíku, með því að gera það í núverandi ástandi meðan að flugheimurinn er allur í fullkominu upplausn, frekar heldur að reyna slíkar æfingar þegar önnur félög verða komin að hluta til eða að einhverju leiti á lappirnar aftur. Við verðum einfallega að taka sér íslenska leið við endurreist flugfélagsins, rétt eins og við fórum sér íslenska leið við endurreist bankakerfisins í árslok 2008.